ke ya le dumedisa lebitso la morena wa rona le Jesu Kriste wa Nazaretha. Lebitso la ka ke nna Sister Kenewe mo kanaleng e ya Narrow Gate Sesotho. Ke a le amohela kaofela mo kanaleng ena le ba batjha ke a ba amohela mo kanaleng ena. Mo kanaleng ena ke mo re tsamayang mo tseleng e tshesane mo re ithutang mo teng letsatsi le letsatsi ka lebaka la hore mo re rutiwa ke Modimo ka mohara tsela ena. Ha re iketsetse dintho ka tsela eo rona re batlang ka teng, ha re sa iphelela ka mohara tsela ena. Ho phela Modimo ka mohara maphelo a rona, ke yena a re guidang, ke yena a re bontshang ditsela ngwaneso ka mohara tsela ena. A re ithuteng kaofela bana beso, re goleng kaofela ka mohara tsela ena. Yeah, and then mo tseleng ena ngwaneso ke tsela eo e lebisang bophelong bo bo sa feleng. Ya ngwaneso, ha o batla ho ya bophelong bo bo sa feleng, mamella ka mohara tsela ena ngwaneso, o ithute tse kgolo ka mohara yona ho fihlela re fihla kaofela bophelong bo bo sa feleng. So ngwaneso, letsatsing la kasheko re tlo buisana ka hore re bopilwe ka setshwano sa Modimo. Rena re le batho re bopilwe ka setshwano sa Modimo. Motho o bohlokwa haholo ngwaneso, motho o bohlokwa bona ka lebaka la hore motho ha tshwane le pholofolo. Pholofolo ngwaneso ke ntho e reng moya wa yona o fella fela, empa motho ha a hlokofala hona le ko a yang ko teng. So mare pholoholo e no fella ngwaneso. So seo se re bontsha hore re bohlokwa haholo ka lebaka la hore ka nnete re yentswe ka setshwano sa Modimo. So ha re ya mo lentsweng la Modimo ngwaneso, le tla ntshwarela ka lebaka la hore Bible ya ka ke Bible e senang le mapage a mang ngwaneso. Mo Modimo a re bopeng motho ka setshwano sa rona, a re bopeng motho ka setshwano sa rona. Motho o bopilwe ka setshwano sa Modimo ngwaneso. Motho ha re bolela ka setshwano sa Modimo ka lebaka la hore he Modimo a re bopeng motho ka setshwano sa Modimo. Modimo na bolela le the oneness of God. Ha ke re the oneness of God, ke bolela ka Modimo Ntate, Modimo Mora, Modimo Moya o boitshepo. So na bolela le bona hore a re etseng motho ka setshwano sa rona. So motho o bohlokwa ngwaneso, ke ka lebaka leo re tshwanetse re baballe bophelo bona ka lebaka la hore re bohlokwa pela Modimo bana beso. Modimo o re yentse ka setshwano sa hae. And then hape taba e nngwe, moya o halalelang, rena re tempele ya moya o halalelang. Our body is the temple of the Holy Spirit. So la bona bohlokwa bo re leng bona re le batho ka lebaka la hore he Modimo a na a bopa motho, na mmopa ka morero wa hore the oneness of God e dule ka mohare ho yena, ho dule Modimo ka sebele ka mohara ho motho ka lebaka la hore o dirilwe ka setshwano sa hae. So Modimo le morana Jesu le moya o boitshepo, and then ha ba batlo arohana le motho. So e ba motho fela ya arohana le Modimo ka lebaka la hore yena a sa batle ho ba mmoho le Modimo. But ntho e leng teng ngwaneso, re bopilwe hore the oneness of God e dule ka mohara maphelo a rona. Ke ka lebaka leo le Holy Spirit e leng tempele ya hae. So re tshwanetse re phele re hlwekisitse tempele ena ka lebaka la hore ha e sa le rona re phelang ka mohara yona, ho phela moya o boitshepo. And then ha e sa le rona re phelang, ho phela the oneness of God, e leng God Father, God Son, God Holy Spirit. E tsebe ngwaneso hore o bohlokwa jwang mo bophelong, e bo sa kgathaletse hore o mang, o bohlokwa ngwaneso ka lebaka la hore o dirilwe ka setshwano sa Modimo. So motho a dirilweng ka setshwano sa Modimo ha tshwane le anything tseo Modimo a di dirileng. Modimo
o dirile dilo tsohle mo lefatsheng e se re tseba gore o dirile maodimo le lefatshe ba re itse ha fihla mo motho ka letsatsi la botshelela ngwaneso a re bopeng motho ka setshwano sa rona so and ha fetsa Modimo a mo fa the dominion ya dilo tsohle gore motho e be enda a laolang everything se le mo lefatsheng ngwaneso a ba mo fa le tetla ya gore a name dipholoholo ngwaneso motho a name dipholoholo wa e bona gore motho bohlokwa bjang Modimo a mo letlella gore a name dipholoholo and then dilo tsohle tse Modimo a mo fa tsona le dijo a mo fa tsona a re tse ke dijo tso ka di jang Modimo a mo fa everything ngwaneso a re e be wena o di laolang bona lerato le lekana leo Modimo a ratang motho ka lona so ngwaneso o tshwanetse o tsebe gore ka nnete o bohlokwa ene o leng bohlokwa o tshwanetse o dule le wena o le holy ka lebaka la gore o bohlokwa ene ka mo hare ho wena ho dutse the holiness of God ka lebaka la gore Modimo wa rona o hlwekile ngwaneso ha batle ditšhila so re tshwanetse re dule re hlwekile ka matsatsi ohle and then the Holy Spirit e dula ka mo hare ho rona ha e batle ditšhila ngwaneso re dula le the holiness of God so le rona re tshwanetse re phele re le holy so bana beso ntho e leng teng mo lefatsheng bjanong re itshenya ka dilo tseo di leng teng mo lefatsheng ngwaneso go bao ba ntseng ba tswela pele ka di-makeup ngwaneso tlogelang di-makeup tseo le ntseng le itshasa ka tsona bana beso ka lebaka la gore ka nnete le senya the image of God la e senya ngwaneso wena o itshenya tshobotsi go raya gore ga o batle go letlelela the oneness of God gore e dule ka mo hare ho wena ka lebaka la gore Modimo ha o thoma o change tshobotsi ya hao e se tlhole ba tshobotsi eo Modimo a o dirileng yona or a o yentseng yona go tloa mathomong and then wena o bo bona gore wena o change o rwale di-weave ngwaneso o kenya manala o ipona wena o le wena o batla go phela ka tsela ya hao go tsho gore jwale o tswa mo Modimong ke ka lebaka leo ke reng Modimo ha se yena tlogela motho ke yena decidang gore nna ke a tswa mo Modimong ke batla go phela life yaka and then life e ngwaneso isa timelong ka lebaka la gore ha re sa sokolohe re tlo iphumana re le timelong so ngwaneso sokoloha ka lebaka la gore o bohlokwa o yentswe ka setshwano sa Modimo dintho tseo ngwaneso ke tsa lefatshe lena ene dintho tseo ke tsa marine kingdom o kana di bona di le ntle o kana di bona di le smart ene le wena e re la o tsama mo strateng o bo ipona e le wena ngwaneso kgaogana le tsona ke nnete ke gale re bua e sa le ra bua ka tsona di-makeup letsatsi la ka sheko ngwaneso ke ikutlwa gore ke di buelletse ka lebaka la gore ka nnete o sana le batho bao ba di tshasang o sana le batho ba ba iponang ba le batle ngwaneso ba sa tsebe gore ba senya the image of God and then manala ao Modimo o file ngwana ha o fela gore o a change ngwaneso so ha o a change o etsa ka mokgwa wena o batlang ka teng ka nnete o swabisa the Holy Spirit wa mo swabisa ngwaneso ka lebaka la gore o bohlokwa ha o tshwane le pholoholo ha o tshwane le anything tse di yentsweng mo lefatsheng so ngwaneso mo ke tshokoloho ngwaneso sokoloha ngwaneso o di tlogele dilo tseo le di-weave tseo Modimo batla natural hair ya hao ka tsela eo a o dirileng ka teng utlwa a re bope motho ka setshwano sa rona so ngwaneso tlogela dintho tseo ngwaneso di ka se o thuse ka selo ngwaneso arohana le tsona ke dintho tsa lefatshe lena ke dintho tse di entsweng marine kingdom di tlo letsa ngwaneso di tlo wisa timelong so ngwaneso ska dumela ho ya timelong Jesu a le teng ska dumela ngwaneso dumela gore bophelo ba hao bo change bo be ka tsela eo Modimo a batlang ka teng o phele holiness ngwaneso ka lebaka la gore Modimo o holy Modimo wa rona ha batle ditšhila Modimo wa rona ha batle
re change ngwaneso ka dintho tsa lefatshe lena o batla gore re phele ka tsela e kgahlang yena. Ke ka lebaka leo ha dula ka mohare ho rona ha o sa phela rona, ho phela yena ka mohare ho rona, ho tjho hore ke yena a laolang, ke yena a re bontshang tsela, ke yena a tlo kgalemelang, ke yena a tlo bontshang ntho e nngwe le e nngwe. So ngwaneso a re alawe Modimo hore ebe yena a kenang maphelong a rona, ebe yena a re renang ka mohara maphelo a rona. And then e nngwe hape ke di-secular music, bathong a re kgaohaneng bana beso le di-secular music ba ntse ba di utlwella ngwaneso, arohana le tsona ka lebaka la hore o bula mabati ngwaneso a ditsebe tsa hao, ka lebaka la hore o kenya madimona, multiple demons ngwaneso bophelong ba hao, a ira bophelo ba hao playground ngwaneso. Secular music e destroya batho ba bangata ka lebaka la hore madimona a kena a tswa, ka lebaka la hore a bona playground ngwaneso. Bophelo ba hao ha wa tshwanna e be playground ka lebaka la hore o bohlokwa pela Modimo ngwaneso. Lokisa bophelo ba hao, o tlo o kgaogane le di-secular music, kgaogana le tsona ngwaneso. Di ka se o thuse ka selo, di ka se o thuse ka selo hore wena mo o tsamaya mo teng o bontse o tsamaya o utlwelletse ka mo ditsebeng ngwaneso. Ha se ntho e ntle eo, wena mo batlang mo tsamaya mo teng o utlwelletse ngwaneso, ebilene wa di binela ngwaneso. Kgaohana le tsona di-secular music ha o le hae o batla hore o bontse o di utlwelletse ngwaneso, di destroya bophelo ba hao. Ha re sokoloha ngwaneso mo dinthong tsa ho tshwana le tseo. Di-secular music di bula mabati mo bophelong ba hao, o tlo makala o tshwenywa ke madimona left and right ka lebaka la hore o butse mabati ngwaneso. O bo makala hore khante ho etsahala eng, ke ka lebaka la hore o butse mabati ngwaneso ka di-secular music. A re tswalleng mabati ngwaneso, re skebe ra utlwella dintho tse tsa lefatshe le, dintho tse tsa lefatshe le di destroya maphelo a batho ngwaneso. Ha hona ntho e ntle mo lefatsheng la ka kwano ngwaneso. E nngwe ya tsona o fumane o phela o dutse mo di-computer-eng o lebelletse dintho tse sa tshwanela hore o di lebelle ngwaneso. O bula mabati mo mahlong a hao, madimona a kena ka se wena o se bonang, ka se wena o se lebelletseng, a kena ngwaneso a tlo laola mo bophelong ba hao ka lebaka la hore wena o a file tetla hore a tsene, ka lebaka la hore wena o lebella dintho tse sa tshwanelang hore mahlo a hao a di bone. So ngwaneso re se ke ra bula mahlo, ha re se ke ra bula mabati a mahlo ka lebaka la dintho tse tshwanang le tsena ngwaneso. Dintho tseo re di shebang le di-movie tseo re di shebang ngwaneso. O fumane motho tla be sale a shebile movie o fihlela ka 12 o'clock wa boshibu ngwaneso. O attracta madimona mo bophelong ba hao, multiple demons ngwaneso, ka lebaka la hore dintho tseo ngwaneso ka nnete ke dintho tse destroyang dikelello tsa batho, ke dintho tseo di destroyang maphelo a batho. So ngwaneso arohana le dintho tseo ka lebaka la hore ka nnete o buletse madimona. Nahana o buletse madimona ka secular music le ka di-movie le ka kore dintho tsohle tsa lefatshe le arohana le tsona ngwaneso. Di tjhabele nako e sa le teng, o tjhabele mo ho Morena Jesu, di tjhabele ngwaneso. Tse ding tsa tsona ke di-cellphone, di-cellphone tse tsa rona tse batho re sheba dintho tse sa tshwanelang ka mohara di-cellphone ngwaneso. Ho na le the millions and millions of things ka mohara tsona ngwaneso, ka lebaka la hore di setilwe ke beng ba tsona, ba tseba hore ba di setetseng. And then wena o sheba ntho e nngwe le nngwe e leng ka mohare, o batla o bona se seng le se seng, o utlwella se seng le se seng ngwaneso. Tjhabisa bophelo ba hao, o bulela madimona bophelong ba hao ngwaneso. Le tseo ngwaneso o tlo di buang ka molomo wa hao ngwaneso, o bulela madimona. Mabati a rona ngwaneso ke ditsebe tsa rona le mahlo a rona
le melomo ya rona. A re hlokomeleng seo re se utlwang ka ditsebe, a re hlokomeleng seo re se bonang ka mahlo a rona, a re hlokomeleng seo re se bolelang ka melomo ya rona, hore re se ra fumana re bua dintho tseo re sa tshwanelang ho di bua ka lebaka la hore ngwaneso wa di bua fela ho tjho hore o buletse sera se phela se laletse, ebile ha ona mo se yang le o ka kwalla ngwaneso se phela se laletse. One mistake se a kena ene se lata madimona a mang, o tlo fumana jwale e le ka mohare wena ho le e le playground ngwaneso ya madimona o makala hore kante why ke tormentiwa bjana kante o butse mabati. Ngwaneso a re hlokomele re se ra bula mabati bana beso, a re hlokomele maleme a rona, a re hlokomele mahlo a rona tseo re di bonang ka mahlo a rona, a re hlokomeleng tseo re di utlwang ka mahlo a rona ka ditsebe tsa rona. Unfortunately ngwaneso mo hohle mo re tsamaya ke di-secular music, ha o re o ntse ka mo ntlong ke di-secular music ngwaneso tse ding tsa tsona ha ona hore re ka di irang, mara Modimo o tlo re thusa bana beso ka lebaka la hore environment eo re phelang mo ho yona bana beso ke environment e nngwe e corrupt, ke environment e nngwe ngwaneso eo e sa lokang. Mara ngwaneso a re tshepe Modimo, a re se ke be ra bulelang sera ngwaneso for dintho tse bjao, and then lona ka nnete le ntse le tshwareletse morao ka dilo tsa lefatshe lena. Sokolohang bana beso, sokolohang nako e sa le teng, le tjhabele maphelo a lona ho Morena Jesu. Movie eo le lebellang kgaoganang le yona bana beso e kekebe ya le thusa ka letho ngwaneso. Dipina tseo le di utlwellang bana beso tse tsa gospel, dipina tseo ngwaneso dipina tseo bongata ba tsona di sa di hele ngwaneso, o lebelle ka mokgwa ba leng ka teng le bona ngwaneso, ha se dipina tse di hlonolofatsang Modimo. So ngwaneso arohana le tsona dipina tseo tsa di gospel bana beso tsa mo distrateng, kgaohana le tsona dipina tseo ngwaneso di kekebe tsa o isa felo ngwaneso, kgaogana le tsona di tlo o lahletsa ngwaneso. Wena maybe o re ke a letsa ka mo ntlong ka mo ke hlononofetse ke praise Modimo, ha ona o praise Modimo ngwaneso o lokela madimona ka mara lelapa la hao. The more di ntse di lla ka mara lelapa la hao, the more madimona a dansa le ona. Ha o dansa le madimona ka mohara lelapa la hao ngwaneso, lelapa la hao le ka sebe le khutso ka lebaka la madimona. So ngwaneso a re kgaoganeng le dilo tsa o tshwana le tse ka lebaka la hore ke dilo tsa lefatshe ngwaneso. Dintho kaofela tse ke di buletseng ke tsa lefatshe lena, and ha ona ntho e ntle e kgahlang Modimo mo lefatsheng le, ha e teng. Ha ona botle ba nix mo lefatsheng lena. Dintho tsohle kaofela ha tsona ngwaneso ke dintho tse sa kgahleng Modimo. So ngwaneso a re tsamaileng hole le dintho tsa lefatshe lena. Gona jwale re tlo ya lentsweng la Modimo mo ho 1 John chapter 1 verse 15 e re, se rate lefatshe le ha e le se lefatsheng. E kare ha motho a rata lefatshe, lerato la ntate ha leyo ho yena, hobane tsohle tse lefatsheng, takatso ya nama le takatso ya mahlo le boikgogomoso jwa bophelo ha di tswe ho ntate, empa di tswa lefatsheng, mme lefatshe le a feta le yona takatso ya lona, empa ya etsang thato ya Modimo o hlola ka ho sa feleng. Bana beso mo lentswe la Modimo la re botsa hore re se ke ra rata lefatshe le tsa lona re se ke ra rata lefatshe le tsa lona. Ya ratang lefatshe, lerato la ntate ha leyo ho yena, ha le teng lerato la Modimo mo ho yena. So ho tjho hore re tshwanetse re kgawane le dintho tsa lefatshe lena bana beso. And then ha e tswela pele e re, hobane tsohle tse lefatsheng, takatso ya nama le takatso ya mahlo le boikgogomo le boikgantsho jwa bophelo, sorry khopela tshwarelo, le boikgantsho jwa bophelo ha di tswe ho ntate,
empa di tswa lefatsheng ha di tswe ho ntate. Dintho tsohle tsa boikgantsho tsa jwa bophelo ha di tswe ho Modimo ngwaneso. Ditakatso tsa mahlo ha di tswe ho Modimo, di tswa lefatsheng ngwaneso. So ra tseba hore ha ra tshwanna ho kopanela le lefatshe, re tshwanetse re tsamaele hole le dilo tsa lefatshe lena ka lebaka la hore dintho tseo kaofela ha di tswe ho Modimo bana beso, di tswa lefatsheng. So re tshwanetse re hlokomele bana beso dintho tse di etsahalang mo lefatsheng, and re leboha Modimo a ntse a re wona letsatsi le letsatsi seo re tshwanetseng re se hlokomele bana beso. Ha e tswela pele e re mme lefatshe le a feta le yona takatso ya lona, empa ya etsang thato ya Modimo o hlola ka ho sa feleng. Ke rata mo e reng ya etsang thato ya Modimo o hlola ka ho sa feleng. Motho ya etsang thato ya Modimo always o a hlola ngwaneso, ka lebaka la hore o etsa thato ya Modimo, and then ho ra hore ho tjho hore Modimo wa kgahleha ke thato, wa kgahleha ka tsela eo a etsang ka teng. So bana beso re tshwanetse re etse thato ya Modimo ho kgahla Modimo, e se ho kgahla batho. So bana beso a re boele mo Modimo, re batle Modimo. Le lona le santsana le salletse morao bana beso, a re batle Modimo nako e sa le teng, a re mmatleng, a re ithuteng mo tseleng e bana beso, ra ithuta re tswela pele. And then ha ona motho a tsebang haholo mo tseleng ena, ra thusana re tswela pele. Empa ntho ke ratang re tshwanetse re gole bana beso, re tshwanetse re dule mo Modimong ka lebaka la hore ke ena fela a tlo re bontshang tsela bana beso. So ke a leboga thata ke a leboga Modimo a le hlonolofatse bana beso, e ne le sona seo se nne ke le tshwaretseng sona. So bana beso ha re apareng kobo ya lerato, re dule mo Modimong ka lebaka la hore ka nnete Modimo wa rona wa re rata. Modimo wa rona ke Modimo o matla ohle, ke Modimo o tshepahalang. Ke kgopela ho bala Psalm 91, ke kgopela tshwarelo ne ke lebetse Psalm 91, ke kgopela ho bala yona. E re Psalm 91 verse 15 e re o tla bitsa ho nna mme ke tla mo araba. O tla bitsa ho nna mme ke tla mo araba, ke tla ba haufi le yena matswalong, ke montshe ho ona, ke mo tlotlise, ke tla mo kgorisa ka matsatsi a mangata, ke mmontshe poloko ya ka. Mo Modimo a re o tla bitsa ho yena. Ha re bitsa mo Modimo, re tshepetse mo Modimo, re bitsa lebitso la Modimo, Modimo a kekebe a re tlogela le ka letsatsi la mohlolo. Modimo a kekebe a re tlogela bana beso, a re ke tla ba haufi le yena matswalong. O tla ba haufi le rona matswalong ngwaneso, ka lebaka la hore re biditse mo Modimo, re biditse mo ho yena. So re tshwanetse re behe tshepo ya rona mo Modimong bana beso ka matsatsi ohle, ho sa kgathalatse hore re kopana le maemo a jwang, mare tshepo ya rona a re behe mo Modimong bana beso. Re tsebe hore ka nnete ke yena fela eo re mo tshepileng, hape rona ha ona motho eo re mo tshepileng, re tshepile Modimo fela. So bana beso ke a leboga, ke yona seo se ne ke le tshwaretseng sona. Modimo ha le hlonolofatse a le apese kobo ya lerato bana beso, ke a le rata kaofela. Modimo a be le lona, ke a leboga bana beso. A re apareng kobo ya lerato, re tshwaraganeng ka lerato bana beso, ke sona se segolo seo. Ke a leboga, a Modimo a le hlonolofatse kaofela, amen.